enam lihtsamat võimalust vist maja ehitamiseks üldse ei ole. No, mis süsteemiga siis tegu on? Tegemist siis turistalblokiga ja ta on tõesti lihtne ja sellest on võimalik ehitada täislahendus majale, nii et vundamendist kuni kõik seinad kaasa arvatud. Siseseinad, välisseinad vastavalt siis soojustatud. Tehnoloogia on tõesti lihtne, sellest on ehitanud nii eraisikud kui ehitajad Eestis ja majad on siis tavalised eramajad, kui ka võib ehitada ka kõrghooneid. No see moodul ise paistab seest selline tühi õõnes. Mis selle süsteemi põhimõte on, kuidas see järk-järgult käib see ehitus? Ehitus käib etapiviisiliselt, et alguses on vaja kindlasti kokku panna ideaalselt sirgelt esimene rida ja peale seda siis juba jooksevad 4 rea kaupa, kuivat ühtegi segu, midagi vaja ei ole kasutada, pannakse meetri kõrgusele kõik seinad korraga, nii siseseinad kui välisseinad ja siis valatakse betoon sinna sisse. Soojustada vaja ei ole, siin on soojustus juba siis komplektis olemas, on valida kas siis selline penoplasti moodi küll, hoopis soojapidavam kui meile tuntud tavaline valge penoplast ja siis kui minna päris ökomõtlemise teed, nagu see materjal isegi, siis võib ka puitvilla kasutada. Alternatiivseks soojustuseks siis pakume Staiko tootja poolt valmistatud soojustust, see on puitkiud. Millest see materjal ise siis õieti koosneb, see Turissoli plokk, et väidetavalt see on selline ökomaterjal? Turissol koosneb kuuselaastust, savist ja vaigust. Seal on ainult 2% pandud tsementi, et see peaks natukene seda konstruktsiooni paremini kinni hoidma kui savi. Ja ta on nagu tugev karkass, mille sisse on paigaldatud soojustus ja see karkass hoiab seda betooni, kui sinna sisse valatakse betoon ja kui betoon ära kivistub, siis see karkass on juba meil nagu lisasoojustusena. Nii et mingeid piiranguid ei ole, et kui kõrgeid mitmekorruselisi elamuid saab ehitada sellest? Ehitada saab kuni 15-kordsed maju. No kuna ta sisaldab kuuselaastu, tekib kohe küsimus, et kuidas selle tuleohutusega on? Turissol omab tuleohutussertifikaati, mis on kontrollitud ka Eestis ja tema tuletakistus on 90 minutit. Ja krohvitud seina võib olla tuletakistus kuni 4 tundi. No sealt sõltub juba krohvist, milline krohv on peale kasutatud. Aga muidu on ta materjal täiesti süttimatu, põlema ta ei lähe ja tuld edasi ei levita. No kui me teoreetiliselt räägime, kas sellest oleks võimalik ka madalenergia või siis lausa passiivmaju ehitada? Passiivmaju on võimalik ehitada, kuid sel juhul igal juhul on vaja kindlasti lisasoojustust, aga kuna see toode on Austria ja Hollandi oma, seal on väga aktiivne ehitus passiivmaju ehitas selle Turissolist ja sinna lisaks oleks vaja siis panna, nagu ma ütlesin, lisasoojustus ja lihtsam viis on sellel kasutada siis Staiko tuuletõket ja see annab juba meile uue arvu juba 0,16 ja allapoole seda. No selle sama materjaliga on võimalik ka maja vaheseinu ehitada. Kuidas on tema heli isoleerimise ja muud omadused? Turissol on väga hea helipidavusega ja sellest ehitatakse isegi helibarjääre teede äärde ja ta tegelikult mitte isoleerib, vaid ta isegi lausa neelab heli. Tal on helineeldavus väga tugev, ta on nii poorne materjal ja tänu sellele ongi need nii maja siseselt, kui nüüd maja sellest ehitada või siis helibarjääre, et ta sumbutab selle heli nii ära, et tegelikult on hästi vaikne elada.